Repot. Ntar lah, ntar ini. Lewat, sono biasa lah. Lu ada. Nggak ada waktunya, nggak ada. Ongkosnya ada. Waktunya nggak ada, saya suruh cuci motor Pak Lurah. Kalau pergi, pergi aja anterin sono. Tuh. Pak RT udah lama ada main sama Pak Timas, Pak RT? Kan kemana bodong ya? Bodong sakit. Nganterin surat. Sakit. Saya juga bisa, nggak apa-apa. Itu motor bisa cuci belakangan. Saya aja nganterin nggak apa-apa dah. Saya kan anak gua pertama dari Pak RT. Gua tahu lu sih lagi nggak sempet. Enggak, ini udah kelar, gampang kan bisa cuci lagi. Bisa saya yang nganterin Pak RT. Bisa saya aja dah. Saya aja yang nganterin dah. Pak RT jangan bercanda dong. Saya kan orang percaya sama Pak RT lagunya. Nggak mau nganterin? Ya, iya Pak RT. Saya pakai baju dulu Pak RT, pakai baju dulu.